Zaum no kuv yuav muab lub zos no kis ib ncig los rau nej sawv daws saib. Sab no nyob rau nram qab zog qab ke, toj qub ke mus nram Suav. Rau phab no tid kev mus rau sab Fij Kaum, mus puag phab no tid txoj kev pom dog dig tid li, no ntais puag tim lub nqaj roob hav zoov lub ntiab puag tid lawm. Ntxeev hlo sab tod ces ntxeev rau sab Fij Kaum sab. Li no kuv nyob rau hauv lub pawv zos, kuv yuav muab nws kis ib ncig piav txog kam noj kev haus nyob rau lub zos no. Txoj kev mus teb chaws Nplog nws nyob rau sab, rau qhov toj ntxhab nce phab no pem ntais puag saum lub dawm saud. Tiv los rau no ib rab ncej zeb nyob kiag saum lub ncov, ob lub ncov ke saum lub sab pem toj uas dub zog tsaus zog sab pem, rab ncej zeb, tus ncej zeb uas 385 nyob rau pem npab tas lab. Tus ncej zeb uas nyob los kiag tus ciam teb raws kiag, ciam teb Los Tsuas, ciam teb Nyab Laj raws kiag tus nqaj roob no. No taug lub roob los rau pem dawm pem no, tus tid mus ib rab nyob kiag nyob puag sab tod tim roob tim sab tod rab 384 nyob rau tod lawm, npab tas twj nyob rau tod. Lub zos nej pom no yog zos Hib Mas. Lub zos Hib Mas nyob toj siab kawg kiag. Pos vas tsheb, tsheb cav pos vas tuaj txog, xeb mais pos vas tuaj txog xwb. Yog ib lub zos toj siab nyob ze tuam ciam teb toj roob hauv pes siab siab, kab noj kev haus nyuaj, deb kawg nyuaj kawg. Liaj teb nrhiav noj nrhiav haus kuj ua noj ib yam li teb li chaw xwb thiab, tiam sis nws nyob deb deb, tej kev loj, laj luam mus los yog ib qho nyuaj rau kwv tij neej tsa sawv daws. Phab nej pom no yog phab qaum zos. Tej nyuam qhuav no peb caug tag nrho tej paj zaub mas tawm daj vog. No peb caug xaus rau ib ob hnub no, pas tiv dua los tawg nra paug. Rov los rau sab tim no yog kev mus nram Suav, kev mus nram Nplog na. Txoj kev no nws mus ncaj qha no rau tid, puab no rau puag tim niag ntoo loj tid mas. Ntawd ncaj qha puag nram Nplog mas txoj kev mus nram Nplog yog txoj no. Raws li nej pom no sab no yog sab tom ntug zos, sab tom ntug zos uas mus rau nram Nplog. Rov rau sab Pham Mwv na, sab Pham Mwv nws nyob rau sab tim no lawm. Nws nyob rau tim qhov ntuj dawb dawb tim no hauv lawm. Lub zos no yog zos toj siab, nyob khub khub luab, nyob rau tej niag toj roob hauv pes siab siab. Tej neeg tseem ywj tsiaj zwg txhuv ib yam li teb li chaw. Tej tus tseem nyob nyob hauv tej vaj, xyuas xyuas tej zaub noj zaub haus, tseem ua teb zom zaws hauv tej vaj thiab. Tab tom tej paj zaub tawm daj vog, lawv tej poj niam me nyuam tseem mus ua teb hauv vaj, kho siab khuav xwb tiag zoo li lub neej thaum peb ua yeeb, mas ntshe yeeb twb txhawv, yeeb twb zoo hlais mas kho siab khuav xwb lawm, muab xav txog lub neej thaud. Tiam sis niam no nws tsuas yog npau suav lawm xwb lauj. Tsis ua cas, tsis ua cas. Hnub no peb kho tsev, hnub no yog lub tsev kam peb tuaj kho vov, rab nrad tseem tab tom nce ntaiv. hauv tuaj. Ua zoo zoo lawm, ntsia hlau rog rho lawm os. Sab no yog sab tom ntug zos. Mus no mus rau nram Naj Him, Naj Him nram Nplog nws nyob rau phab no rau, phab no nrad lawm. Mas muab kiv li no rau nej sawv daws tau saib tau pom mus li no. Lub zos no yog ib lub zos toj siab, nyob kho siab zim xwb tiag. Lub nej pom nram no yog lub tsev kawm ntawv. Ntawm nej pom nram no yog lub tsev kawm ntawv. Lub uas me nyuam yaus ua si zom zaws tias yog lub xeeb npoov, lawv ntaus npoov tab sis no me nyuam yaus ntaus tuj lub lawm xwb. Lub zos no lawv kuj yug twm thiab, nyob rau toj siab no lawv kuj yug twm ib yam nkaus tab sis lub caij no twm yuav yuav, yaim ntawm qhuav no tsis muaj zaub noj twm yuav yuav kiag li. Lawv kuj muaj pas ntses loj loj nyob rau hauv tej plawv zos. Raws li qhov nej pom no, muaj pas ntses, ntses los yeej loj loj thiab, twm los nws yeej tau dej daj thiab. Nyob nyob toj siab tab twm lias tau dej daj tau dej haus thiab. Mas kuj nyob tau kho siab zim xwb, lub zos no yog ib lub qub zog thaud. Lawv tej laus nyob nyob ib tiam dhau ib tiam los mus twb dhau lawm peb tiam neeg. Mas peb cov no twb yog txheej tiam peb na. Mas kuv tsuas muab kiv no rau sawv daws saib li no xwb, muaj li cas mam sib cog saib ntxiv mus. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no yog hnub 30 lub 2 hlis ntuj. Peb os no peb npaj noj peb caug lwm ob xyoo 2020 na. Hnub no yog hnub 30 lub 2 hlis ntuj mas lawv tab tom tuaj zaum qab tsib ua qij kauj qij teg li no mas peb Hmoob mas tus zaum qab tsib mas yog tus li no na. Mas sawv daws saib peb Hmoob tus lub maij zaum qab tsib ces zoo li no. Nyab Laj mas lawv nom tswv lawv muaj lawv maij na, peb Hmoob toj siab ces peb ntuj tsim rau peb coj los qhia nws tub me nyuam tias zaum qab tsib ces yog ua mus li no, sib ntswj sib ntswj mus li no ces qab tsib tawm, muaj tus cev muaj tus rau thiab. Mas hnub no sawv daws twb npaj noj peb caug xyoo 2020 lub 2 hlis ntuj lwm ob no, peb caug lwm ob thiab nkaum na. Mas lawv ua qaib cuab thiab tua sib tog thiab. Lawv kuj ntaus tuj lub thiab. Lawv kuj ntaus tuj lub, lawv kuj ntaus tuj lub zaum pes zaim pem thiab. Ntawm no lawv zaum kab tsib no yog lawv zaum mus ua kua, zaum yuav cov kua, yuav muab cov kua pov tseg ces yuav cov kua coj mus lwm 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 coj mus nyoj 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 kom nws ua ib thooj ib thooj, ces ua li lawv phaj rau me nyuam yaus ua xub thaj kab tsib no na yom. Ces lawv ua mus li no. Mas tham qhia rau tag nrho tej me tub me nyuam sawv daws tsis tau paub thiab tsis tau pom dua. Nej cov nyob rau teb chaws loj nej ib txwm ua mus los raws lub maij nom tswv ua, raws lub maij nom tswv ua. Peb Hmoob toj siab ces peb tsis muaj lub diaj loj ces maij zom tsis laib ces peb ua raws li peb tiag tug ces yog ua mus li no. Mas tsis noj diam dab tsi li, tsuas yog noj peb lub zog thiab lub sij hawm peb mus kov xwb, mas tsis xiam nyiaj li os peb ua li no. Kuv yuav coj nej mus saib lawv ntaus tuj lub pem thiab, ntaus peb caug los ntaus tuj lub pem thiab. Zaum no nej saib lawv yuav ntaus tu lub na. Lawv ntaus kiag na. Ncaj tiag tiag li. Tej Hmoob no peb caug ces tej tub ces yog ntaus tu lub li no. Tej ntxhais mas lawv pov pob tab kuv tsis tau mus thaij pom lawv pov pob. Tag kis lawv mam tuaj pov pob na. No yog lub xeeb npoov, lawv ob tog ntaub dawb ntawd yog lub lwm yog ntaus npoov nyob rau peb lub zos Hmoob Mas. Tam sim no lawv tso tu lub kiv kiag los na. Ncaj tiag tiag li. Txhob tu kuv mas. Ncaj tiag tiag. Peb tug, ncaj tiag tiag thiab, laiv kiag thiab ntag. Saib lawv ntaus tu lub no peb Hmoob mas noj peb caug mas yeej ua npaib no, noj peb caug ntev kawg kiag xyoo no peb nyob tau ib hlis nkaus. Lub hlis thib ob, lub hlis thib ob no mas peb twb rov qab pib lwm ob los, lub hlis thib ob no noj lub ib hlis tas peb twb pib lub ob hlis. Hnub no yog pib kiag xiab ib lub ob hlis. Ntaus deb kawg kiag li tab sis no tsis raug kiag sub na. Tseem raug thiab lauj. Tseem tau noj, ncaj kawg kiag deb khua li ntag. Muaj tej tus kuj puag me nyuam tuaj zaum saib, lawv kuj nqa qaib sib ncaws raws li nej pom no thiab. Lawv zaum koj tsis muaj siab tiag tiag thiab ne. Kuv tsuas thaij li no rau nej tau saib li no xwb, muaj li cas mam saib dua ntxiv na, ib tsoom saib sawv daws ne. Lub zos raws li nej pom puag ta dhau los, lawv tej liaj teb nyob rau zaj nram no tas, lawv txoj kev tuaj mus nram Nplog nyob txoj uas pom kiv tas zoj tas zas puag tid. Mas nws nqaus mus nqaus los raws lub nqaj roob me me no, puab lub nqaj roob me no rau puag tim qab roob tid, nws mam li nqis hauv Nplog nyob rau puag nram kev los nyob rau puag nram ub nrad, nram tiaj nrag nram lub vas hav tob tob puag nrad lawm. Mas lawv nyob niaj hnub mus mus los los raws txoj kev no xwb, tsis paub hais tias xyov yuav nyob mus txog xyoo twg thiaj tau zoo rau lub ua neej, lossis thiaj hloov pauv rau tej kev mus los, lossis hloov pauv lub teb lub chaw kam noj kev haus, thiaj li yuav tau zoo nrog luag tej ua neej. Mas tej teb no yog lawv tej teb qos tag nrho. Zaj tid ci ci rau sab hnub tuaj lawm, sab hnub poob lawm, nws kuj yog ci ci pom tsis tshua tseeb. Phab tim no lub nqaj roob tim los ua hav zoov txwv tag nrho, tsis pub leej twg mus luaj ib txuas teb lossis los ib tug ntoo li ua liaj ua teb li. Lawv niaj hnub them nyiaj tuaj, yog tus twg tseem mus ntov tau ib tug ntoo ua liaj ua teb thiab, lossis ntov ntoo lawv pom thiab ces lawv yuav muab coj mus kaw raws li nom tswv txoj cai nyob lub teb chaws Viaj Nam. Mas txoj kev raws li nej pom no nws nce nce toj kawg li na. Nce toj kawg li, toj kev kuj dav dav tau tsheb loj mus tiam sis lawv kho tsis zoo thiab nce toj muaj tej ntu kev tseem phem rawv tsheb loj tuaj tsis laib. Mas qhov no mas yog nce rau peb zos lawm, mas tig rov los no nrad. Nram no mas yog kev ntu uas yuav mus rau nram ntu puag ta peb pom na, mas lawv txoj kev yog nqis hav mus li no, tsheb kuj mus tau thiab. Mas kuv tsuas coj nej los saib mus txij li no xwb. Ua tsaug ntau rau ib tsoom saib sawv daws, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav tsis xav li cas, nej yuav pab txhawb nqa lub zos no mus kom sawv daws ho nyob kaj siab nyab xeeb thiab. Ua tsaug ntau.